Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG merilis peringatan dini cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia untuk Senin 23 Mei 2022. Tak jarang sederet wilayah Indonesia akan memiliki potensi hujan lebat yang disertai petir dan angin kencang. Dikutip dari BMKG, berikut ini rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Adapun sirkulasi siklonik terpantau di Selat Karimata bagian selatan yang membentuk daerah pertemuan atau perlambatan kecepatan angin atau konvergensi yang memanjang di Laut Jawa. Daerah konvergensi lainnya juga terpantau memanjang dari Jawa Tengah hingga Jawa Barat, di Kalimantan Utara, dari Kalimantan Tengah hingga Kalimantan Timur. Selain itu juga dari Sulawesi bagian tengah hingga Selat Makassar bagian utara, di Sulawesi Utara, Maluku Utara, dan memanjang dari Papua hingga Teluk Cendrawasih. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar wilayah sirkulasi siklonik dan di sepanjang daerah konvergensi tersebut. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.